Trabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat kundi pupukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lagi lang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tungunganga. Anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang pako di babaon kundi pupukpukin. Ang taong walang tiyaga hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang bakala. Bahala na baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Mga tugang, good morning po. Sa pangalan ni Pio Fernandez. Ako na po sa mga kaibanan, Mardilat dahing iba. Sadit sana, pero tiyan. Iba na po kita hanggang 10:30 in the morning Walang tila. para po sa programang Tingog Kambanwaan. Tangos-tangos pa kita. Ha? Ay nahihirapan. May kunyang kuta kita eh. May special mission kita sa isla. Actually, nakabot na ako sa buhatan na maray na lang ta, nagpahingalo ako duman sa may mga nagtitirinda dumang kimanga nita, nagapot-apot ako. Nag-tiyang-tiyang sa telepono, 2 bisis. Tad-tad-tad-tad, bali apat. Ako, baka may emergency. Hiniling ko. Si Jenny Matthew Balyaran, tapos si B. Henry. Pareho nagmensahe duman sa kuyang messenger, buda sa cellphone. Ngaya, Sir Mar, magbalik ka ngaya ta. Ika ngayan matingog. Ay, mga kabarkada ko dyan sa Kagbulakaw, ha? Kinansel ko na po sa pagpasiring ko dyan, ta. Tamang-tama ko ta, kunya na maoran. Mahiling ko kung anong klase kan sa indupong salog dyan. Kung kinalot na yan kan DPWH, so dahi pa. At yan po, binuksan tayo duman sa programang Boses Kang Kapalibutan. Every Thursday man talaga, nagluluwas kami ni Father Mumoy para kumpleton sa mong material sa Boses Kang Kapalibutan. Kundi, dahil po sa exigency of service, kinansel talagang nagbalik po kita dito para po sa Tingog Kambanwaan. Tama, importante pong bigla ka si Pio Fernandez. Kaya, ang tabay lang po ka mo, ano, tsaka-tsakain ang unan do ako. Ganyan pong aldaw. Haloy ko ding napugulan nining Tingog Kambanwaan, Ald. Pon kan magali ako sa daet, 1992 pagdigdik ko, ang sa kong napugulan na primero yung Aramonyato ni Raul Burion. And then after na si Kuya Jun Villanueva kaito, nagkandidato, nakababa kita, buminaba kita sa Tingog Kambanwaan hanggang sa naibalyo kita sa daet, Diraray. Ayan, kaya di man malayo sa aking puso itong Tingog Kambanwaan. Kaya every time na may sabing ika nang unangaya, fight kita. Ayan, mga kabayan, ha, ingat lang po tabi ta mauran. Halos subyahe ta hanggang duman po sa may parte ng buhatan sa Santo Domingo, talagang tunok-tunok sa ulan. Kaya mag-ingat po tabi, may shear line. And then sa mga motorista, ingat lang po, matdulas ang kalsada. Lalo itong mga na-asphalt overlay, buda, truklap na po niyan sa mga in-asphalt overlay. Maski hali po dyan sa Santo Domingo hanggang digdig mga tugang sa parte Kambiga, Arimbay. So mga may parte ba po dyan na talaga nagrulubak na tabi. Baka mariparo kan DPWH. Pag nag-init na, pay tanan nindo. At siguro sa second district, dahil man nabawasan sa pundo. May problema ngayon talaga sa first district. Tagarugabos na programa kan DPWH District Engineering Office number 1. Garo na shell out mga tugang pag-abot duman sa Baykam. Nga sindang nyan. Kaya baga ang ginibukan ibang mga
ang lokal na gobyerno nagpasar ng resolusyon na naghahagad ngunyan kay Presidente Marcos na kung pwede ibalik so mga programa ta mapuputol nga yatabi so continuity kan development sa samuyang komunidad. Abangan ta lang po anong mangyayari dyan. Laro technical, kasabay nato si Ronald Baldo. Yaw mas doon mga pag-iriba po sa Cat College. Mga OGT ngunyan si Michael Angelo Sinforoso saka si John Lloyd Lachica. Kiring man sa DCGB Social Media Department sina si Jerome Nico Martinez. Yaon man si Jenny Machibalyaran sa newsroom, si Angel Mustaza saka si Mary Joy Diaresco. Dalawa siyempre Megapost Patrol kapadagos na pangalap ng mga istorya tanganin ni balangibog sa manuan sin mapukaan mga turog sa pansitan. Yaon po dyan mga tugang si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yaon man si Karen Ala sa Daraga area, asin sa Kapitolyo Provincial, sharing man si partner Al sa City Hall, asin sa Sorno Party kan mga barangay sa Legazpi. Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi, dyan po sa Regional Center site, asin sa Tuya pong Legazpi Port District. Ipa rin Jomar Bien nakaprangkisa from Santo Domingo to Tiwi, dyan po sa 1st District para po sa mga istorya. Kami po gawos minasaludar mga kabayan, sana po okay ka mo. Maski na nga ni medyo difícil ang buhay, madagos magilay po itong nagsisikhay, nakakatipos na pangaipo sa Roald Dahl. Okay, without much ado, mga tugang punang tanan rangkada ka mga istorya. Nasa linya ng mga pagriba nato dyan po sa luwasan Megaforce Patrol. Ngunyan pong pagkaagang ini, kunin natin ang report mga tugang. Kasi itong pagriba ang pading Jomar Bien sa 1st District. Kasi walang kuryente, brown out, walang kuryente. Ay, ba't walang kuryente? Walang kuryente, walang kuryente. Kasi walang kuryente, brown out, walang kuryente. Wala. Alright, ayan po tabi adi. So, yung mga walang kuryente sa kunyan, may pigaayos po tabi. Alright, Pading Jomar Bien, good morning, please come in. Salamat Pading Mar. Good morning sa mga barantabay. Ani on girare ako rin sa opisina ni San Roque, Tabaco City, punong barangay Toto Bobeles. Ma-update kita sa saya. Kaya pagkatabi, Pading Mar, ang ama ni Ralph Anthony Bobeles, ang seaman na Pinoy na nawara sa biyahe sa barko, mantang sa barko ninda, hali sa Mexico pasiring sa Baltimore. Dahil nakanto sa Baltimore, so si Ralph Anthony and si Cap Toto Bobeles dahil naguhungok na dahil maaraman ang tunay na istorya asin matawan ni Ostisya ang pagkawarakan sa iyang aki. Kanakalis na aldaw, hali pa sana siya sa Department of Migrant Workers. Nag-abot pa sa nangunyan and pero may mga development sa pagbisita niya duman. Aramon ta kay punong barangay Toto Bobeles. Sir Kapitan, live kita sa DCGB. Nasa ibong na linya si News Director Mar de la Cruz. Hello, Kap. Good morning po, Tabi. Hello po, Sir Mar. Good morning po. Asin sa imong mga paraimati sa imong pong programa. Yes po. The other day, nahiling ko mag-post ka po at nagpapasalamat ka kay DMW Head Kakda kani. Dahil lang sa mainit na pag-receive sa Indo. Kumusta po sulakaw nindo sa imo pong quest na magagaling kalinawan ining pagkawarakan sa imo pong aki? Okay, actually po, Sir Mar, naka-schedule ko ta kami kasuod at 10 o'clock in the morning. Duman po sa Senate through the effort of Senator Raffy Tulfo. Kaya lang na-cancel po so hearing mi kasuod dahil sa rason na medyo baga po magulungon yan. So dahil duman sa impeachment. Kaya medyo inoktaba na muna pero ma-reset na lang ito si Senator Raffy Tulfo. And after that, na na-receive ko sa official communication coming from the office of Senator Raffy Tulfo, automatic, nahiling man palang po kang Regional Director kang Department of Migrant Workers. Kaya pinagmarhay niya na kaistoryahon ang sa tuyang secretary kang DMW na si Secretary Hans Kakdak na i-invite kami na nga ning di man masayang sa pagpamanila mi po. So magayon ta very accommodating, so grabing tawo pa lang diyan na Tabi Sir Mar. Opo. So ngunyan pag abot mi po duman sa office ni Secretary Hans Kakdak, nagkaigwa po kami cluster meeting na almost 2 hours and dakulon po sa mga na-raise na mga issues and saro po duman sa pinakamaugmang
barita sa sakuya ni ni Secretary Hans Kakdak ito pong pagsuspendir kang temporary kang operation kang Parola Maritime Agency kung saan po iyo iniso agency kan sakuya pong aking nawawara. Ayun, sinuspindir po paran. Opo, suspended na po, effective kasudma. Pinadara na sa communication sa Parola na temporary suspended ang pagpadara ninda kay mga seafarer sa kung saan man na parte kang kinaban. And ito po na 21 crew na kairiba po kan aki ko duman sa Prestige Ace na barko, na-submit naman po sa Bureau of Immigration itong mga ngaranin datanganing kung yara pauruli na sinda po dito sa Pilipinas, magkakaigwa sinda pinagaapod na investigation tanganing lumuwas ang katotohanan paano tanawara so aki ko naman tang nasa pagtrabaho para nag-snack until now almost 2 months and 1 day na dahil po kibarita kung ano na po ang nangyari. And saro pa po na gusto kong ipaabot-abi Sir Mar sa tuyang mga parahinan nyo gano. Dahil kasudma na i-file ko naman su kaso laban digdi po sa Parola Maritime Agency na kung saan hinagad ko po kay Secretary Hans Kakdak na ang magiging proceedings kay digdi na lang po sa regional office kang DMW sa Legazpi. And 100% man po na tinugutan kita dahil ang sakuyang naging rason na harayuon baga po sa kuya na magparabalik-balik duman and for security reason kasi dakulaon na kumpanya po ini ang Parola. Siyempre kung araw ka na suspended na ang sa indang operation for the meantime data maaraman ko na ano ang magiging laog kan isip ninda. So nagpapasiguro man kita kasi ngunyan po sa totoo lang Sir Mar dakulo na sa kuya ang nagtataok information na sa mga pamilya ninda naging biktima man palang po kan bagay na araw kayo ni dyan sa Parola. Last 2015, kaya nakikipagtabangan sa kuya na sana matawan man sinda ki justice dahil dahil sinda nakakako aki ano man na magayon na bareta from the time na nawara man sa sendang pamilya. And pang next po, dakulaon na bagay ito po tabi Sir Mar na nailuwas ta ini sa news. Katabang po ang DCGB sa pagdidi sa kuya ni Pading Chomar Nabin dahil dakulo na sunagtaong information ano ba ang dapat gibon kay sarong ama nang sa iyang aki nawawara sa dagat. Kaya itong mga information tabi Sir Mar na pinagtataw sa kuya ko-consolidate ko ito. So iyon na po ang naging resulta and saro pa na dakulao na katabang sa kuya si Congressman Jill Bongalon dahil siya po kaini so nag-sponsor kay itong privilege speech duman po sa Congress na kung saan naging sensation na po siya. So dakulo na, so nakahiling. Kaya dakulaon talaga palang bagay Sir Mar ang araw sa Indo na nasa broadcast. Ano po? Kasi kung dahil lang ako kaini magdulok sa Indo na nasa news, siguro ko aagihon na sana sa kwarta the same with the previous na mga nagkawararang seafarer tabi Sir Mar. Kap Toto, kumusta yung ano yan? Sa parte naman ka ito pong sumay sa diri kang barko, ano po ang pagresponde man dyan sa sendo pong ano yan? Paghanap sa akin nito? Actually, yung ani po yan makamundo na parte Sir Mar, kasi dahil po sindang maray na kooperasyon sa Muya. Kung dahil pa po kami mag-reach out sa ibang country para makakuha kami kan mga documents na dapat pigahagad mi, dahil kami makakakuha. Isipon mo po Sir Mar, ining statement of facts kang kapitan kang barko, kung saan nakalunod so aki ko, nakakuha pa po kami kaini kang dokumento sa Government of Mexico. Wara sa mong pigtao so Parola Maritime Agency and other documents na pigahagad ko. Kasi actually nag-attempt na po ako 4 times na sana makasampa ako duman sa barko kasi nahihiwagaan ako kang statement of facts kang kapitan na garo ba kong makatubod. Kaya gusto ko talaga pigahagad ko kaya kasud ba sabi ni Secretary Hans Kakdak ang gigibuhon ko na kay Nikap government to government na ang magiging negosasyon. Tanganing dahil makatanggi ang ship owner na dapat talaga makadumang ka kasi iyo man talaga yan ang kalakaran kumbaga protocol na ang sarong seafarer na araw ka nang inabot kay puhan ang magkuha kang personal belongings is the next of kin. So ako tabi iyan kaya hopefully duman sa 4 times na pag-decline sa kuya
na makasampa ko sa barko sa paagi po kan sa tuyang mahigos na DMW Secretary Hans Leo Kakdak, mag-materialize po ini na makadumang po ako sa Amerika para at least personal kong sundo nitong mga gamit kan aki ko tabi and iba pang mga gamit kan sa kuyang akin na yaon pa po sa kabina. Ayan, God's blessings man po talaga na nakadirekta ka ng nakauron si DMW Secretary Hans Kakdak. Ano po? Iyo po tabi Sir Mar, dakulaon na bagay para sa kuya and itong 2 hours na tinao sa kuyang time niya na para kuwaon ang gabos na detalye tanganing masoy-soy ang gabos na ining pangyayari. So may mga documents inda na dae igwa ako. So kumbaga nagkaigwa ki magayunon lugod na resulta itong dialogue kasudma dahil itong mga documents sa sinabit ko kasudma dahil man sinda ka ito. So nga lason kung paano kami kayo nakakuha. Kaya sabi ko nga ni Secretary, through the effort iyang kang tugang kang suagum kito may tugang na call center. So sige niyang reach out sa luwas kang Pilipinas para makagather kami kay ini mga documents na ini and very positive man po si resulta. Kaya itinaomi na po duman so gabos na ebidensya tanganing pag nagkaigwa na po proceedings digdi po sa Legazpi kasi ang mangyayari tabi Sir Mar, mapadara po digdi sa Department of Migrant Workers kay adjudicator kung baga garo siya ang matayo na huwes kay ining admin case na ipig-file ko sa Parola Maritime Agency tabi. Ayun, so we will wait for the schedule na lang tabi kayan Kapi Kap. Opo tabi Sir Mar. Pero may kuman ini ipag si Pading Jomar tanganing at least tanagpuon baga kita kaini diyan sa Sendong Radio Station. So syempre sa mga araw kaining updates gusto ko na perming mainot sa DCGP. Opo. Ay, salamaton po pa rin tabi sa tiwala tabi Kap Toto. Ano? Now, from Opo. December 5 up to this time, kumusta po? May paramdam ba sa imo siya na si Ralph? Actually, Sir Mar, iyo nga ni nang medyo nabubuhay yun ang dugo ko kasi gabos kaming pamilya, so mga tugang, so ina, ako, and so naabutan niya. Dahil po kisay na parang dahil na sa kinaaban so agi ko. Kasi sabi baga kan mga gugurang na kung ang sarong tao na nagtalikod na sa kinaaban, may mga pabati like garo nakakaparong kang kandila or napapangaturugan mo. Pero gabos po yan ang mga sign, negative. Kaya sabi kang abogado na may abogado kaya Sir Marso Parola na taga Sorsogon, pinahali na ito kasi parang namalisyahan dahil siya na side sa muya. Sabi ko, ano man ta maging side ka sa muya na? Dahil ka man ansa imo man sa representation hali sa Parola kung ano ang advice nila iwan pigtataram. Kundi Bicol baga Bicol man kita baka arugan so pagsabot nila and magayon sa tinaram sa muya po ni Attorney Cruz dahil garong ngaya kap buhay ang aki mo. Parang may something na now-stage arrogance so speculation kasi ang Mexico palang tabi Sir Mar, this is a drug cartel. Yes. So kung baga baka da nakahiling so aki ko na may crew inay so mga Kakaka. kasi yung nga niyo po yan. Tapara ngayon nagpigla ngayang naglaho. So Correct. baka da nakahiling so aki ko kipag-iribang crew na involved sa arog kaining kalakaran kaya hinustage so aki ko. Although da iban gayud ginibuhan ki gadanon or whatsoever kasi iyon garo yun ang pahiwatig ni Attorney Cruz sa Muya na dengay kamukap mawaran ki pag-asa ta basta ngaya parang araw kang pinutol niya na. So siyempre, sa araw ka itong klaseng statement, mabasa ka baga kang punto ka itong pigsasabi niya na may pag-asa na talagang garubuhay so aki mi. Ayun. Opo. Okay, kasabay mo po kami dyan na Tabi Kap sa paglaom na makabalik sa saindo pong piling ini pong sa imong aki na haloy na panahon na December. 2 months and 1 day na po. Yes po. Okay, so baka po may gusto ka pang ipaabot po sa mga tagapangantabay niya to. All over the world na po ining broadcast na Tabi. Nagbabalda kita sa YouTube, nagbabalda kita sa Facebook, tapos digdi po sa radyo 729 kHz Tabi Kap. Go ahead po. Opo. Thank you so much, Sir Mar, sa pagkakataon. Siyempre, gusto kong pasalamatan si Congressman Chil Bongalon dahil from the start up to now talagang yaon ang mga legal advice na pigtataon niya sa kuya. And panduwa po ining staff ni Senator Bongo na iyo po ang naging dalan para makakonek pa ako kay Senator Raffy Tulfo.
tanganing magkaigo kipagkakataon na ma-interview live naman sa iyang Rapid Tulpo in Action. And so saro man po na kabarangay ko na si Mr. Aldi po na saro man sa nag-connect kay Senator Rapid Tulpo. Duwa na po so nag-connect duman kaya naging makaskason so pagpaduman sa ko sa Manila kasi sarong aldawlong sa pagitan. Kaya ini pong mga tao sa Indo po, Sir Mar, sa news, sa gabos na nagpapaabot kay prayers, suporta. So dakulaon po ang pasalamat na pipaabot ko dahil garuluway-luway tanang nahiling ko na magkakaigwa po kay closure na ining issue. Although sabi ko nga ni, kung hanggang digdi na siya na talaga subuhay kan aki ko, at least igwa kipig apod na final report kaysa magpapareisip kami kung ano na. Yeah. Kasi kitaman baga po Sir Martabi na tawo, gabos kita magagadan, kaya lang may kanya-kanyang way kung anong klaseng kagdanon. So sabi ko baka nagamit so aki ko, kan mahal na Diyos, tanganing maging eye-opener po ini sa gabos na naging biktima kan arab ko ka ining klaseng ahensya. Ano po? Kaya hopefully na dain na may masunod. Basta po ang sakuyang goal kay ining laban na ini, hanggang sa dulo po gusto umi justice ang nangyari nga ni Sir Martabi gusto na akong arigluhon kay kwarta, sabi ko bako man po araw ka ng pagkatawo ko dahil bali po sinsilyo ang kwarta ko, maugmahon na kami ano hong kuman ang milyon kung ang sarong member kan family dai mo na mahiling lifetime. So iyo po yan ang sa Kuya Tabi, Sir Martabi paabot. Thank you so much sa gabos po. Thank you so much, Tabi. Godspeed, Tabi. Kaptoto. Okay, Salamat po, Panigmar, si punong barangay Tutok Mobiles, nawara na ba ako? Yan pa? Yeah, ba? Go ahead, yan pa. Go ahead. Roger on that. So, sana, matapos-tapos na ini, makakuha na kasimbagan ang gabos na kaputan ni punong barangay may koneksyon sa pagkawara ni Ralph Anthony. Ali mismo digdi sa sayang opisina sa barangay San Roque, Tabaco City, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. And kay Kaptoto, salamat po Tabi sa tiwala sa DCGB. At good luck po Tabi sa imo pong quest para po dyan makakuata ang kalinawan dyan po sa pagkawarakan sa imo pong aki. Taud-taud ba tugang, we will be back. Magalis lang po kani. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa at bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed?
symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Consi JP Lee, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kung Jill,
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Angat ang lahat
lahat aprobado na yan. Sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Tingog Ganbanwaan. Alright, mga tugang, balik po ito sa programa. Up. Tingog Ganbanwaan po. Para mentas smart lang sa inyong kasama. Bueno, dugang ang mga istorya, hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga dugang si Joshua James Bino. Joshua, good morning. Please come in, Joshua. Go. Joshua? Yes. Yes, great. Sir Mar. Mauran-uran na pagka-agasay mo. Mauran-uran talaga naman. Basta may bagay, pero may may darang raincoat mo na duwang helmet. Agos na? Alright, okay. O, kumusta dyan sa palibot? Yes. Dahil pa man talaga tabi, Sir Mar, mapapwedeng buksan sa mga behikulo. An? Ang pinahiwas na porsyon kan tulay sa San Francisco, Travisya, kan Ginubatan. Sa pagsabi na dahil pa man ini totalmenteng natatapos. Iyo. Pero ang issue duman dapat, Diyos, so safety. Tas yung mga barandil na baga duman, nagkaturumba na. Ipinaabot ayan, Sir Mar, kay Madam Lucy Castañeda and sigun sa iya, kakulibaton niya naman so project engineer na reparuhon ang lugar asin pakarayon, dagdagan, arayuson sa mga barrier. Tangali day magkaw sa Sir Marin aksidente, lalo pang expected mananggad na matawo-tawo ang lugar dahil sa palarong panlalawigan. Correct, ayun. Anong rason data na ipanatapos ng GAD? Aluyo na, sarong taon na? Actually, Sir Mar, itong kumbaga outer left lane kantulay, natapos iyan sigun kay Madam Castañeda 2023. 2023. Na-turn over na da iyan sa 3rd District Engineering Office. Nga topic sa sayo mga kan 3rd District. Bako man, kumbaga, so pagpapadagos, Sir Markan, tulay, sa regional office man giraray, and ang good news, ngunya na taon 2025, nakasabay na ini sa naalokaраnin budget kung kaya posibleng matapos daan na bilog na proyekto kantulay na iyan, ngunya na taon. Ano daw ang issue taday pa? Sa ibabaw baga, sa surface baga, medyo okay na. Ano daw ang gigibuhong pa di? Sigun kay Ma'am Lucy Tabi Sirmar, dahil pa ito bubuksan talaga dahil sa mga safety concerns. Taday pa talaga tapos ang patrabaho, uneven pa so road surface, dahil pagkapantay Tabi Sirmar. Yes, dating porsyon, asfaltado. Pero pinaabungan garo na kung mag-asphalt overlay, kasabay na. Pwedeng biyo. Kaya dahil patigbuksan data, safety concerns na dahil papantay ang tinampo, dahil patapos so road widening, kuda itong pigasabi na unequal number of lanes for both directions, malangani. Dahil pa man tapos so pagkaka-widening sa manag-ibong na porsyon ka na tulay Tabi Sir Mau, bidang punta na pangayag ni Ma'am Lucy Castañeda. Sa level even sa road surface tapos may patapos natin so all widening tapos so younger pagkakainin sa ritual so pagkakainin na tawag so kung kaya so pagkakainin open na dito talaga na ko medyo day clear Sir Margar. Medyo kunyan. Medyo
nipis talaga ng 8 kanser kong cellphone. Pero siguro kay Ma'am Lucy, day tigbuksan for safety concerns. And siguro sa iya, ngunya na taon 2025, nakasabay na itong naalokaranin budget. Kaya posibleng matapos ini, ngunya na taon. And susubuan niya man project engineer na dagdagan, pakarayon sa mga nagkaturumbang mga barrier tabi, Sir Marta. May pigtaw man ka sa tuya na kopya nin surat hali sa regional office kan DPWH naka-address kay Mayor Paul Chino Garcia. Naga-follow up na kaya so LGU Ginobatan kang status nga ni kan tulay. Nakabugtak digi Sir Mar sa surat na ini. Please be informed that your concern ngaya pertains to the letter dated October 6, 2024 na na-receive ka ng opisina October 18, 2024. Immediately thereafter, Project Engineer Ryan Loret Espleta has personally coordinated and discussed with you the said concerns regarding the bridge. Number 1, Sir Mar, the outer left lane kan tulay, kompleto na kan July 13, 2023 and was already turned over to Albay 3rd District Engineering Office, and that the completion of the remaining outer right lane of the bridge is included in the fiscal year 2025 DPWH Annual Infrastructure Program based on House General Appropriations Bill with the project title Travicia Bridge 1 along Maharlika Highway is undergoing early procurement activities. And number 2, the said bridge cannot be opened to the public yet due to safety concerns, considering that there are still uncompleted works which were not included in the said project due to lack of allocation, such as leveling of uneven road surface, unfinished road widening, and an equal number of lanes for both directions. As to your concerns, in items number 1, 3, and 4, so nakapalaman ini sa request ni Mayor, it is informed that this were referred to Albay 3rd District Engineering Office for proper action. Truly yours, Virgilio Eduarte Sesotri, and ang nakapirma digitabi Sir Mar, dari naka-4 ini, Brihildo Fabia, Assistant Regional Director. Yun. Kunyang pala na, no? Si Engineer Fabia pala na naon dyan. Ang problema dyan, kapag nag-follow up si Jimmy duman sa 3rd District Engineering Office, Tito Rosso, Regional Office, pinapasapasang parang bola si Jimmy na salita. Pero yan, may official letter, mga tugang to address to Mayor Paul Chino Garcia kang Ginubatan, explaining mga tugang di matter. Yan po tabi ang rason. Letter tabi na ni Sir Mar na Simbagkan Regional Office kay Mayor Garcia, naka-pitsada ni December 12, 2024. Aka nakaaging taon pa? Ang nangyari, adi, ang sitwasyon palan, halatod na. na matapos. Ang importante lang dyan, bugta kang ki safety precaution signages. Tayo ang kulang Tapos, pagkarin hindi itong barandilya ta. Garo, sa nailing takasudma na pinag-post ni Jimmy, pinagpasadig di sa tuya, sinailing sa Facebook na talaga managad madidiskwide ko lalo kung dahil mo kabisado ang lugar. Turong ba sa barrier? Lalo kung banggi. Di ba? Ayan, ang sabi ni Ma'am Lucy, naka-include na dangon yan so dagdag na pundo para dumantanganing matapos na. Nakasabay na sa 2025 budget sabi Sir Mar, and expected na matapos ang tulay. Kunya na taon. Ayun. So ang pipasimbag na kay ano yan, ang masimbag na pala kay sinugo na pala ni Director Eduarte. So District Engineering Office number 3 o 3rd District Engineering Office na sa mga queries ni Mayor Paul, sinda na magsimbag.
Ining paliwanag kan DPWH sabi Sir Mar. So item number 2 lang ini duman sa kakiran man ni Mayor. Item number 2. Ano yung item paliwanag number ito, 2? So status kan tulay. Si status kan tulay. Ngunyan sabi duman sa letter simbag kan DPWH Regional Office. So items number 1, 3 and 4 dahil lang nabanggit digli sa surat kung ano ito Sir Mar. Ang mga simbag dapo. So third district engineering pigdiliger na sa inda so pag simbag and iba pang action sa problema dun sa ginabatan. Aring na parte dyan sa tulay, so pinag-turnover ng tapos na hanggang 2013 pa. Ang nakabugtak sabi ni Sir Mar sa surat, the outer left lane of the said bridge. Outer left lane, kung pasain ka, Kung pasiring kang pakunyan. pag ginubatan, Oo. so nasa wala. Mhm. Dining nasa to, talagang yun so may problema. Iyo pa ito so kulang pa Sir Mar na dahil pa na-extend. Okay, sige. Ayan tabi Sir Mar, naging simbag ni Mama Lucy Castillena kan DPWH. Day mo Diyos na sabay so dyan sa Padang. Sa Padang Sir Mar, saan ito? Second District Engineering. Ano daw ang problema man dyan, Ari? Ang problema na dyan kay Tupa, dahil ko na-update Sir Mar. So right of way issue. Ang una ko so humps. Nailing mo ito. So itong ano nga po kayan? So bakal baga between the approach buda kan tulay mismo. May apod kayan a seismic gap, ha? Medyo utwal so nasa outer lane kaysa sunod duman sa ano yan sa mag-ibong na linya. Yan na inita duman na. Tapos nagbabatak na. Nagbabatak na. Kunya, ba't isubatak pa kunya? So pahalaba. Palaba. Pero at least mariray dyan ta nakulaon so barandilya. Mailing mo talaga. Katangahan ang kamotorista kung banggaon niya ito. Okay, sige. Ayan tabi sa mga na status ka natulay dyan sa portion o parte kan San Francisco and Provincia kan Ginobatan Albay. Diyos Pabino, DCGB. DCGB on assignment. Thank you very much, Joshua. Yan po follow-up dyan po sa DPWH Regional Office number 5 para po sa mga taga-Ginobatan. Yan po tabi. Di pa pala tapos yan at may gagawin pa. Ngunyan po daan 2025, biglalao man na makumpleto na pong padagos yan pong tulay na yan sa Trabisiya na pinahiwas left and right. Okay? We will be back. Mga tugang, makalis lang ganay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Pagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:08. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Puminakol na sa sobra 3 billion pesos ang kantidad kan tabang pinansyal na naidisibir kan Department of Labor and Employment sa mga obrero sa Pilipinas ka nakalihis na taon. Ang nasabing ayuda iyon ipinautob sa ilalim kan Single Entry Approach o SENA program kan ahensya. Pinakinabangan ini kan sobra sa 58,212 na mga obrero sa bilog na nasyon. Sigun sa DOLE, ang Single Entry Approach ang sarong 30-day mandatory conciliation mediation. Ang programa sarong Marikas, dainin pigpapaboran asin nagtataonin Marikas na lakdang para maresolberan ang dai pagkakasinabutan sa sarong lugar na pinagtatrabahuhan. Apera kaini katayuhan kan programa na maging patas ang paghiling sa mga obrero asin employer sa nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Alright, magandang balik po tayo sa programa. Si Papa P sa DCGB. Ayan. Pio Talagang Fernandez. Tingog kan Banwaan. Napangalan po ni Pio Fernandez. Muna po si Papa Mar na sa pong nagkaibanan. Good morning kay Sir Michael Alvarez Dado. Sir Mike, good morning dyan sa imong eskwelahan. Yan. Janice Tola, good morning po Papa Mar. Maulan na pagka Thursday morning. Siring man si Aladin Valyor Caliona. Sir Mar, bati man tabi kami dito sa Barangay Leona Pilar. Nakamonitor na kami. Thanks po. Si Sir Gino Gregorio, Municipal Agriculturist kan Santo Domingo, nakandabay po. Siring man si Lolita Loreno, Kuya Mar, Bakotabi, Dipisi Lambiyay, Paginubatan, ngunyan, Tabata, Mauran, Mapaginubatan kaya ko. Di man po, okay lang. Di ba? Alright. O di ba po sa mga kababayan ta, hopefully, matapos talaga mga tugang kang ano yan, kan DPWH so sa indang panuga na dredging mga tugang duman sa mga kasalugan kan mga inipong barangay kang Kagbulakaw, Tanagan, Manaet at Sinamantaw diyan po sa Isla Cagraray sa Bakakay. Ha?
Supposed to be ito ang target ang yan. Kaya lang, kay Pontang bumalik para po digdi sa programa. Kaya kinansinarata na muna. Okay? So, antabay lang po kamo dyan. Anytime siguro. Pag mapasya na lang po giraray kami dyan. At baga kaibahan ko rin si Father Momoy. Okay. Now, mga tugang kasudma, may binanggit ako na pitsada kan magiging pagtukar giraray kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Kaya ito po mga tugang na wage increase para po sa tuya po digdi sa Bicol ta na-differ bagay ni because of the sunod-sunod na bagyo na tuminama, most especially kang Cristina Simpipito. Nagkasundo. So, tulong lado na ipag-oktaba ng una, yan nga ni may problema. So, kaya sa halos mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Pilipinas, ang Bicol po anday nakapautob gayan because of that issue. So, ngunyan, ang sabi baga sa interview ni Joshua kay Regional Director Gatinao, Kang Dole, na tutukaro na giraray ninda ini ngunyan po na taon. And according to my insider, mga tugang, ang public hearing, ito po yung final schedule ng public hearing. Kasi may nabanggit po kita na petsada, pero ito po yung final, Yung leg 1, for Cam Sur and Cam Norte po ini, March 7, aldaw po ng Biyernes sa Villa Caceres Hotel sa Naga City. Ayan po tabi ang schedule po duman. And then ang leg 2, para po ni sa Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate, March 10 po yan, mga tugang, Lunes, dyan sa Concourse Convention Center. O markahan na po nindo yan, March 10, para po sa mga probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate. Dyan man po tabi, mga tugang, ang pagdeliberar kayan, pag daryara lugo, kumpira ang dapat na, na ikasar, mga tugang na dagdag na, sabi nga ni kaya ni sweldo, particularly sa mga minimum wage earners, hindi po sa Bicol region. So, abangan na lang po tabi yan. Kaso pigtry ko ta mga tugang na huguton kung igwaning nagsumitir nin petisyon hali po sa workers, arog kang inot baga na nakalipas na mga taon na igwang nagsubmit from DAET, di ba? Yung Our Lady of Lourdes Foundation, mga empleyado po kan hospital duman, buda kan eskwelahan, nagsubmit sinda ng 700, di ba? Pero ang naaprobaran mo sa ito, 8 months na, from 365 naging 395. So ang pig-oro na ngayon, from 395 to kung gira mo na mapag-oronan na rin. Dahil ipakita na simbag, ang nasabi, mga tugang, dahil kung ngay aram kung magtugot si Ma'am Francia Naldo Okmer, isa po yung yung pong namamayo dyan po sa RTWPB, or yung chairman, mga tugang, na si Dole Regional Director Gatinao. So yan na ipapalo up ta kung igwaning na gano'n. Tadyan sinda nag-ururon Normally kasi igwaning minasubmit na grupo, mga tugang ng mga empleyado, government organization na naghahagad sa RTWPB na arog ngay kanin idugang. So madeliberar, so parte kay tripartite because there are representatives from the government. Normally, yaon dyan yung NEDA, yung DTI, yung DOLE, saka mayroon pang isa Pagkatapos, sa parte kan mga employers, and then sa parte mga dugang ka mga empleyado, ka mga workers. So nag-ururon sinda dyan kung pira. Base, mga tugang sa prevailing na inflation rate, so lifestyle, kung sa pagbuhay-buhay sa kada lugar, particular sa Bicol region, and then siyempre so kapasidad, mga tugang kan mga employers na maitao ang dugang na dahil man maliligwak, kumbaga dahil matut mapipilayan, so sa inda po mga tugang na yan, na negosyo, yung operation kan negosyo. Tayo po yan tabi, mga tugang ang kunyan. Presenting pangyayari. Tapos siyempre, bako man lang yung sweldo ang pinagagastusan da, including mga tuga ang mga permits, pigabayadan, gabos. So kikurenta ninda yan, piguro na niyang kumpira. Up to the time na matipo na, so pag-uroron hali duman sa leg 1, Cam Sur and Cam Norte, and then yung leg 2, for Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate,
mabibilog sila kung pira ang dapat na idugang. And then pag nahaman na yan, mapalos ng official mga tugang na wage order which will be implemented mga tugang all over the Bicol region. So yan po ang magiging proseso. Pero after yan, na-approveran ka National Tripartite Wage and Productivity Board. Kaya pang confirmation naman maski pinasar nila digdi, pag dahil duman tinugutan, dahil man mangyayari. Di ba? Halat-halat na lang po kita. Basta March 10, hindi po sa Albay, leg 2. Albay, Sorsogon, Katandaan sa Masbate. Yan po ang schedule kan RTWPB dyan po sa Concourse Convention Center. Ayan. Di nabanggit di pala sa oras kung anong oras. Di bali, ano talang po yan, i-update na lang kung anong oras po yan, mga tugang na pagtiri po na yan. Tangani po na makapartisipar ka mo. Maray na madangog. Tangani po na ano yan, naintindihan mga tugang ang mga bagay-bagay. Di ba? Masabutan kung ano ang lado kang employer. Ano man ang masasabi mga tugang kang sa lado kang kang mga kang gobyerno, asin siyempre kan mga kan mga hining empleyado mga tugang sa pribadong sektor. Sa pribadong sektor po yan napigurunan ta. Para po duman sa mga kababayan natin. Okay? So yan ang mga sabi nga ni kaya updates ta duman sa mga nagkaparaharapot mga tugang kung ano na ngaya dahil lamang kita ngayang dugang ligdi. Maging ang mga business community mas pabor sinda dyan sa regional tripartite sa RTWPB wage orders kaysa ngayon duman sa legislated wage increase, di ba? Haloy na 1989 yata ang pinaka-last na nag-legislated wage increase. Pero ang worry kasi dyan, mga tugang kang kadaklan is baka magkaigwan ng problema. Kaya tama itong sabi ni IACCI President Rosemary Quintorey na dapat pag-adalang kimarayan. Especially kung anong impact mga tugang kang wage increase sa tuyang pong ekonomiya. Imagine 200 pesos po yan across the board pati. Di ba? So, pasado na yan sa Kamara. And then, magkakaigwa yan ng pag-ururon man, mga tugang, duman sa version na inutang pinasar ka na kaagi pang taon. Kan Senado na 100 pesos na increase. Across the board man. Di ba? Tingnan natin kung anong mga mangyayari po kayan sa mga masunod po mga aldaw. Sino bang nandyan? Okay, si Karen Ala, nasa linya para po sa dulan niya itong mga istorya. Maluyan na talaga ang mata ko. Hindi ko na makita yan. Suriaw ako. Ayan. Karen, good morning. Please come in. Yes, Dirasmar, good morning tabi sa imo. Actually, yawan ako digdi sa Daraga Municipal Agriculture Office. Kung sa inma kakaibahan tatabi si Ma'am Melgie Matusinos and Municipal Agriculturist, may relasyon tabi ini Endimar sa nagpapadagos pangunya na Agri-Trade Fair digdi sa Daraga Park in collaboration with Kadiwa tapat sa pagkakaya ini Gangadsawa Festival 2025. Asin mo niyan, inimbitaran ta siya padagos tindal nag-iinganyan mo niyan sa publiko na bisitahon ang Agri-Trade Fair digdi sa Daraga Park gaya hanggang sa aga naman sa niyat pati ini Direkmar. Para saan, tawag punta tayo tabi Endimar kung ano-ano mga manlain-lain na mga lokal produkto na yara unduman, arot kan mga baratong gulayan at hindi pa pa. Ipasa ko na tayo ang telepono. Ma'am, si Sir Mar de la Cruz. Hello ma'am, good morning. Hello, good morning, sir. Yes po. Okay, ma'am, ano ang mga agricultural products offered diyan po sa indo pong anong tawag niyan? Agri-Trade Fair po. Trade Fair, yan. Agri-Trade Fair. Opo, tabi. Go ahead. Opo. Okay, so yaon po digdi sa Daraga Park niyan. Actually, pang 6th day na po niya, sir. Ang kadiwa ng Pangulo Program. Okay. Iba po kitang mga fresh na gulayon, mga vegetables, fruit crops, mga processed agricultural products like mushroom ice cream, mushroom chips, mga kamote chips, kamote cookies, and kadakol pa pong iba na produkto kan sa tuyang mga local producers or mga agri-entrepreneurs po ang Daraga. Mga agripreneurs kan Daraga. Yan ang nagdi-display po dyan. Now, igwa dyan kang pinakapaboritong staple food kan Pilipino? May bagas? Igwa din po kitang bagaser na bagong ani ka mga farmers sa digdi sa Daraga. Yung kunyan. Gura mo ma'am permisyon tabi, ma'am?
51 to 52, sir. 51 to 52. 52. Yan yung mga sadiring ani yan kan mga ano yan. Kasatuloy mga farmers. Now, itong ano yan, daing kadiwa ng Pangulo dyan tabi, ma'am? Wala po, sir, kitang available na bagas under the kadiwa. Ayun, yun sana nakasabay ko ta, nakakunyan lamang ko ta. But anyway, ang importante ko niyan, at least, yaon dyan sa mga kababayan ta, matatabangan ta na may offer sa ng mga produkto. As in, dahil na mag-agi sa, sabi nga niya, pick-upod na middleman. Medyo menos ang presyo tabi, ma'am. Yes po. Okay, so hanggang sa aga po tabi, yan, invite po niya to ang mga kababayan ta from nearby areas na pumasyar po dyan sa covered court din po tabi. Iniimbitaran mi po ang kapos na mga Daragenyo na bisitawan po ni doan sa Muyang Kadiwa sa Daraga Park. Hanggang sa aga na lang po, i-take advantage ta na po na yaraon dyan ang mga local producers ta po and mga agripreneurs kan Daraga para po masuportahan ta sinda and maka-avail din po kamo ka mga baratong barakado. Ayun. Ay ma'am, may aputig di. Nagtataw nga libreng seedlings ang Agriculture Office kan Daraga? Yes po. May mga libre po kitang vegetable seeds and kung gusto po nila kang tubo na, nagtatao din po kita ng mga vegetable seedlings. Ay very good adi. Paano pong prosedimento tabi, ma'am, pag mahagad dyan ang mga taga-Daraga lang adi? Yes po. Matindi lang po sa office. May available po kitang seeds para sa tuyang mga Daragenyos po na gusto magtanong sa isang rooftop or backyard para po dahil na din sila mabakal. Mas maray kong seedlings na di. Nasa diritang tanong ang kukonsumuhon ta kasi sigurado po kita na safe ang satuyang pagkaon. Ayan, healthy and safe, di ba? Okay, so mas maray kong vegetable seedlings na tanganing ma-transplant na sana. Minsan yung pisog, minsan dahil napapatubo kitultul kung dahil nakakagang kimaray na klaseng medium, adi. Basta naaalagaan din po. May tubo na din po, sir, na tingkatao sa Satuya Municipal Nursery. May abono, yung produce kang Menro? Yes, sir. Ay, ano yan, libre? Fertilizer. Libre, ayan. Very good ang abono nindo dyan. Maray-ray ang pagka-content, pati ang moisture asing gabus-gabus ng mga standard na, number 1. Okay? Sige po tabi, ma'am. Salamat na maray sa imo. Thank you din po, sir. Thank you po. Ayan, okay, Karen. Mamakal ka na dyan tanganing may pasalubong ka kay mama mo. Wala na ito dapat eh. Marire, ito nagbarato na sa kamates. Sige ko naman. Dati kayo 20 pesos, saro. Ngunyan, at least 15 pesos, 1/4 eh. Okay na. Okay, alright. Sige. Tabian pag-inganyar kan Municipal Agriculture Office dito Daraga sa Agri-State or dito sa may Daraga Park. Karen Ala, dito. Thank you very much, Karen. Anong advice na Daddy Nald? Anong advice mo, Daddy Nald? Okay, maparam na ko? Ha? Maparam na ko? Bako, hanggang 10:30 man sana ang tingog kamanuan. Kung ako mag-iwa pa ng taon-taon, maparam na ma-intro naman kita. Okay, sa indo po ka, boss, tabi, mga kababayan, ako po isya na muna, this tingog kamanuan sa pangarang po ni Pio Fernandez. At sa kabilo ng tropa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Hua! Hoo-ha!